Bapak. Perkenalkan, dengan saya perawat Tita yang bertugas dari shift pagi sampai shift siang. Boleh Bapak perkenalkan nama Bapak? Tatang, umur 30 tahun. Boleh saya cek gelangnya ya Pak? Baik, sesuai ya Pak. Bapak apa yang dirasakan Pak? Batuk, sesak nafas, dan sulit mengeluarkan dahak. Sulit mengeluarkan dahak ya Pak? Eh, Bapak apa yang sudah Bapak lakukan untuk mencegah batuk tersebut Membeli Pak? obat di warung. Membeli obat di warung ya Pak? Apakah dengan membeli obat di warung Bapak bisa sembuh dengan cepat? Tidak. Baik. Jadi di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif ya Pak, yang bertujuan untuk mengeluarkan dahak di saluran pernapasan secara maksimal. Apakah Bapak bersedia? Iya. Baik. Sebelumnya saya akan cuci tangan dulu ya Pak. Menutup privasi klien. Bapak, untuk prosedurnya cukup mudah. Bapak apakah bisa berdiri untuk itu, duduk Pak? Baik, nanti saya bantu ya Pak. Prosedurnya cukup mudah, nanti saya instruksikan dan Bapak ikuti instruksi yang saya berikan. Boleh saya bantu Pak? Prosedurnya cukup mudah ya Pak. Bapak nanti letakkan satu tangan di dada dan satu tangan di perut. Sebelum melakukan tindakan, mohon maaf ya Pak, saya pasang dulu perlaknya di paha Bapak. Permisi ya Pak. Sebelum melakukan tindakan, saya juga akan memberikan Bapak air minum hangat ya Pak. Mohon maaf. Ya Pak. Jadi saya akan memberikan contoh terlebih dahulu ya Pak. Bapak bisa meletakkan satu tangan di dada dan satu tangan di perut. Satu tangan di perut ya Pak. Setelah itu Bapak lakukan napas dalam, ambil napas, tahan, hembuskan perlahan melalui mulut. Rasakan mengembangnya perut. Lakukan lagi ya Pak. Tarik napas, 1, 2, 3, tahan. Hembuskan perlahan dari mulut. Ulangi lagi ya Pak, sekali lagi. Ambil napas, tahan, hembuskan perlahan melalui mulut. 1, 2, 3. Baik. Untuk melakukan tindakan batuk efektifnya, Bapak nanti melakukan tarik napas seperti tadi, tapi untuk yang ketiga kali Bapak bisa batukan. Nanti saya dahak Bapak saya letakkan di sini ya Pak. Apakah Bapak bisa dipahami? Bisa. Ada yang ditanyakan Pak? Tidak. Tidak. Baik, bisa kita lakukan sekarang ya Pak. Satu tangan di dada, satu tangan di perut. Tarik nafas. 1, 2, 3, tahan. Hembuskan. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Sekali lagi ya Pak, lalu batukan ya Pak. Tarik nafas, tahan, batukan Pak. Baik. Bisa dilap dulu ya Pak. Baik Pak, untuk prosedurnya sudah selesai ya Pak.
Saya kembalikan dulu pengawas dan pelaknya, permisi ya Pak. Tindakannya sudah selesai ya Pak, saya mau cuci tangan dahulu. Bagaimana Bapak setelah melakukan tindakan batuk efektif? Sudah enakan? Sudah lega ya Pak? Baik, kalau begitu nanti 2 jam yang akan datang saya akan kembali untuk memberikan obat ya Pak. Bapak mau berdiri atau mau duduk atau mau tidur Pak? Tidur. Mau tidur? Silakan, boleh saya bantu ya Pak. Setelah itu saya 2 jam kembali akan memberikan obat kepada Bapak. Ada yang ditanyakan? Ya. Apabila Bapak perlu bantuan saya, silahkan pencet tombol di atas ya Pak. Iya. Baik, terima kasih ya Pak.